Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay payadi ka matagtagarit bering bakay. Naunag nga ron ti pampanunutag, lakay. Anya da ita pampanunuto maya? Anya nga tano tumarayak met akagawad dito lugar tayo, lakay. Ay nawaw, saan man akong kumpurmi ti mapampanunot mo nga ramidon sika? Saan met siguro adakas no ipadas ko met, lakay. Anya ko matyaam mo may papanikikasta abanag bakay. Awan ngam kasanungay no mailawan ang mga bakak. Adumat ti amok akalugaran tayo. Ti daduma, followers ko pa'y iti Facebook. Wan, ato ti kagayam mo. Ang kabaalam nga raw, tiyag serbe. Al-dawam manan tiyag tagtagay na bakit. Ne, si kamagayam Mari Bireng. Anya ti masapul mo? Adda na patag nga ibagakan ka, Mari Siasya. Anya day tamare. Manungal daw mutin ang nagpampanunot Mare. Anya day ta kunak. Tumarayak met inton umay nga eleksyon. Anya ti kunam Mare? Padasak man met ti tumaray kas may sa akagawad dito lugar tayo, Mare. Si kakit di mo, Mare. Saan anala ka ti agbalin a public servant, Mare? Tumaray ka kas may sa nga opisyal tapno agserbe. Saan atapno agpabanglo itinagan mo kan agtugtugaw iti barangay hall. Anya ginangay ko manang siyasya. Tumaray mo't kas kagawan limanang biring. Ay, wen kanumit. Ay nawaw, kabalan na ya. Ay, jak man amo iti kumarek. Kumkumpor mi nga ron ti mapampanuno na. Adama, mayata negosyo na. Ay na, limanang biring nga talaga. Apay nalakay ha. Kastamat lang ti kunakken kwa na. Nga makasla disidido mat. Ang mga nutyan mo na, ay gistorya, kanagtugtugaw lalay, nga di barangay hall. Ay, jak man amo iti kumarek, Frances. Nay, si kamat ti lumabas, Mari Bireng, sa dino ti papanam. Saan ka di an naibagakan ka ti planok, Mari Siasya? Nukasta, talagang ag-apply ka, Mare? Una, sa anak nga agululbud, Mare. Iti saan nga agbayag? Addanton ti kumarim akagawad. Ay, umasidag ka man kanyak, Mare. Agtagtagainip kan samat. Ay nawaw, grabe kamot, Mari Siasya. Kasla saan mo't ako, Mari, ti pangibilbilangam kanyak no kastalaang. Ay, saan mo takasta, Mare? Ay na, Mare, di ka nagpalawag. Amok adinak mo't laang kayat asuportaran. Iso akasta ka. Angam okay lang. Uray sa anak asuportaran. Adumot dagiti makaamam mo kanya. Pagpanunutam kumapay ana imbag, Mare. Nadagsan mo't laang ti responsibilidad dagiti kagawad. Saan nga ay ayam dayta, Mare? Ay nawaw, sa dino tinagapwam biring bakay. Nagaplayak alakay. Ay nawaw, anya tinaplayam. Ikampanyanak to, Nukasta talaga gaya, makayat mo mo'tyag taray kas kagawad dito lugar tayo. Wun lakay. Ado ti gagayim ko dito lugar tayo. Kaya't asawan day ta, sikatak dito lugar tayo. No sikat ka, dinala ka laang ti mga abang. Unay kan bakit? Tila mapampanunot mo matay. Maan ano nga min ayano'y pamaysamlangan ti atensyon mo iti negosyo. Ay kat ipadas ko mat, Imbes akong kontraan nak, tulungan nakit din lakay. Di mo kayat day jay, no mga bakak,
Di ka na yun tumat ang mainayon tinagan ta iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Anya? Desidido ka kanin iti dayta plano, Mari Bereng? Wan ko naklangarudan, Mare. Adto iti flyers ko. Agam-amuta, ngam ikan kalata, tapno adda basa, Mare. Ay, mayat nga agpaiso ha, Mare. Ang kabailang mga ta. Sana parikot day ta, Mare. Nalakalaang matitrabaho nga agtugtugaw. Ay, saan ang mabalinti kasta, Mare? Ay na, siya akong ti madanagan kun ka. Anya kumangay ti pagdanagam, Mare. Ado ti followers ko kunaklangarudan. Sure win day tan, Mare. Eh, saan aday ta ti kayat ko asawan, Mare? Amok matkit de, asikat ka dito'y barangay tayo. Amom ka diti aramidam, no bilang banta mga ka, Mare. Ay kat adalag tulat na, Mare. Tinapatag itakat mga bakak. No mga bakak, di nasaysayat manan. Kanayon ton ang mainayon tinagan mo iti listaan ti makaawat iti ayuda no kwa. Kasarita yung tuman ni Biring, nana. Apay ti anak ka rin ay. Tumaray kanumot kas kagawad iti lugar tayo, nanang. Anya, kaya't na ba ti agserbe? Mananaganak nga raw. Ang mga notiyam muna katagtugtugaw dalangan di barangay hall. Ay, agar-arami day dya Bereng. Ado kano ngamin, ti kabarangayan tayo agayim na. Ganti na duma, followers na kano iti Facebook. Iswa sigurado asure win. Ay, saan mo ta basta-basta ti agbalin nga opisyal kat? Sa maysa, anya ngay ti amo dya anak ko, kaawang pay mat experience na. Dahil tangarod na nang. Numangabak, di ibasto lang dagiti tao no di naammo ti aramiden na. Anya man ang tinapanunot mo ay Bereng anak ko. Apay ka di, nanang. Adda ka di ti parikot. Tumaray ka kanumag kasmay sa akagawad dito'y barangay tayaw. Ay, wala nang. Ikampanyanak to kadagiti ko kumariyo, Ada nga ron plano para iti barangay tayaw. Awan pa'y, nanang. Ngum ado ti followers ko iti Facebook. Kaadwan metlaang kadagiti kabarangayan tayo kat gayem ko, nanang. Anya? Iti saan ngagbayag, kagawadak tumet, nanang. Saan nga ayam ti kasta abanag anak ko? Saan aya nga iso ti uso ita, nanang? Uray awan ti ammom no ado ti followers mo, mga bakalata. Jeda duma, ado ti followers da. Ngam talaga maapiman akabailan da ti agserbe anak ko. Padasek met, nanang. Di kay kumuntra, tano mga bakak. Number 1 tinagan nyo iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Ay. Talaga nga ibabain nak no kastalaang anak ko. Umadanin ti eleksyon, lakay. Nasken asumuro tak kadagiti kakadwak nga agkampanya. Andakan ka rayta, Biring bakak. Di bale tano mga bakak. Addan to pakairanudan nyo, lakay. Andakan ka, no kasta ti kayat mo. Saan ka nalapdan? Rumbang lang. Itianya ko mga minaga po alapdan na ngay, imbes asuportaran na. Madanagan na klaeng. No mailaw ang mga baka. Ang mga no di mong tukit di ammo ti araramidam. Ay, awan na. Anyan tungay ti may tulong mo iti barangay no kasta. Uray awan ti ammok no ado ti followers ken ammok. Sigurado ang mga bakaklata. Wen, amok nga ado ti ammom amang ibutos ken ka. Ti salsalud-sudag. No anya ti kabaalam nga aramidan para iti pagsayaatan ti barangay tayaw. Panagbuboto senintun umaya Lunes manang siya. Wan nga ron, kinasaritan ako ni Kumari Bereng. Apay ka numanang? Inayon ko kanong itilistaan dagiti ibutos ko. Kunak man no ado dagiti amam mo na amang ibutos ken kuana.
isupay lata kanumot at ibutos ko. Ay nawaw. No, siyak tinaibagan na iti daytagat. Yak aramiden. Itanyak magap po. Siyempre, iputos ko mata di amok ang kabalan at yung serbi. Ay, tidakas ngamin iti daduma. Pagbalin da nga ay ayam ti eleksyon. Uray pa da kasladida ammo ti aramiden da. Naturad da nga agaplay. Ay, correct, manang. Isada tayo abutante, wise tayo kuma. Ibutos tayo lahat di ammo tayo, responsable. Sikat man wano saan, tinapateg, responsable. Mano ti panangilakom iti baboy mo, nanang? Ay nawaw, pangusaram iti baboy bireng. Pag-blowout ko, nanang, amok naminin amay saak kadagiti mga bakkas kagawad ti barangay tayo. Anya? Siyempre, sikatakmat dito'y lugar tayo. More friends, more followers, more botos. Ay nano siya lang ti saludsudam. Saan ka nga ibutos anak ko? Saan ko mga iimot ti suporta? Ngem no may papan iti panagtaray mo kas kagawad. Saan ang nga umanugot? Awan ti plano kayat mo nagbalin a kagawad. Ay nawaw. Kas nakunako, nanang, ipadas ko laeng. Isumat ti uso ita. No kas talang ti kapanunutam anak kaw. Sayang to ti botos daken ka. Nangaba ka talaga ni manang biring, manang siya. Ay, wen nga rod. Sikat nga min piman, dito'y lugar tayo. Sapel ako maata mo na tiraramidin na. Ken sapel ako maata da may tulong na iti barangay tayo. Saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Amangan kit din umaylawan alumabas kat mangeg na. Gumuran to kit din. Ay nawaw, puno man ti pagbagata manang siya. Narigat ti agsasawi ita panawen, Francis. Amangan no da tao pa iti mapadaksan. No saan lasikat dayta? Alangaran ba't kat ang mga abak? Agsardeng kan. Amangan kit din no panunutan na abasher ta. Nangabak kamot bakit? Ay nawaw, amukon day talakay. Awan pa'y ti resulta ti eleksyon, ngem amukon amay sa kadagiti mga baklakay. Isagana mo ti bagim. Sana mabalin ngagtugtugaw ka lang iti barangay hall. Depende alakay. Na, ano ti kayat mo? Agsweldo ka nga oray awan mo't araramidam? Mabalin lata ano kayat ko. Ay nawaw, dahi takit day. Apay ngamin aya amadanagan ka unay lakay. Siyak magtagtrabaho ka. Agar-aramid ka lang iti pakaibaba inam. Anyan tulangan ti ibaga ti pada makagawad no di maamo ti araramidam iti. Padasan da lang tagreklamo. Talagang aglalaban kami Ay, na yun, bakit? Kat, si kamat nga kagawad bireng, ayan nantiin paaramid ni Kapitan King ka. Saan pa'y analpas? Ay nawaw, kat no nabayagan nga in paaramid na dayjay. Unay ka matan. Makauray ka Saan ang mabalinti kastangar aramidem On process nga rudon. No di mo amo ti aramidem, agpasuro ka. Saan akasta? Anyan tungay ti maibaga dagita nang ibutoskin ka no kastalaang bireng. Ti kayat mo samot kat agtugtugaw ka laang dito'y barangay hall. Umayak man, Marisyasya. Saan kayo kading ag-report ti barangay hall, Mare? Masadutak amapan. Sa maysa, nagado ti ipapaaramid ni Kapitan. Jaktupay ammo ti dadduma. Ay katsurusuruam, Mare. Di bali tadama dagiti dadduma akagawad. Isudan at ti mga ramid. Katsikangay. Kagawad lat na, Amare. Nagturad ka nga agaplay kas kagawad. Sa ita, di mo ammo ti aramida, Mare. No ammom laeng, Mare. Apaan na kun dagiti padak akagawad. Ay di kan agreklamo, takinayat mo matday ta, Mare. Apaan da ka
Tatalaga adi mo ammo ti aramidem, Mare. Anya ti may baga ni manang biringken ka manang siya. Iso di kasarsarita mi tayo san ka di. Juan Francis, nagadu ka no nga ipapaaramid da ken kuana. Apaan pa'y kanong dagitipada na akagawad. Ay kitanusan na tawan mat tinang pilit ken kuana at tumaray kas kagawad. Adu lang tiyam ammo na mangibutos ken kuana. Apay just ay. Ay, amo pa'y no anya ti mapaspasamak dito'y lubong, Francis. Ado ti kayat na nga agsirbe. Jak amo, no agsirbe nga tatigagara da, wano adda pa'y sabali. Tumpak! Isong agpanunod tayo abutante. Datayo matlang tayan na numaminsan. Gaputa sikat, ibutos tayo mutan. Saan matkit di nga amin? Taadamot piman dagiti sikat nga amuda ti aramiden da. Adalang dagiti sumagmamanaw akas ka ni Mari Biring ti mindset na. Makapa-stress gayam tagbalin nga opisyal lakay. Ay nawaw, apay nga reklamo ka. Apay nala ka nga men. Una, ngam nalabas matan ti kastoy. Nagadupay ang mapagmimitingan kita. Adupay a report ang maaramid. Apaundak pa yung dagiti padak akagawad. Talaga ama kang kaano di mo amutira aramidem. May samot day ta ang kapitan. Nagado nga ipapaaramid na. Ay, agtungpal ka. Tamabaybayadan ka mo. Di kag sadot-sadot, bakit? Ay, nagrigatan ay ati kastoy. Tay kunada nga role. Politics is not for everybody. Iso ano ammo mo no alanganan kay ti ka ba alam? Di mon panggapan ti tumaray kas opisyal. Agpanunot kay ti maminribo no adda maaramidam apagsayaatan ti barangay tayo. Saan analaka ti trabaho ti maysa nga opisyal? No ammom adi mo kabaalan, di mon ipilit. Kada tayo abutante, agbalin tayo awais. Ibutos tayo dagiti kabaalan na ti agserbi, sikat man wenno saan. Tinapateg ket ada ti maaramidan na apagsayaatan ti barangay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.